Tidak mendapatkan satu ikan pun. Sial. Hmm? Hmm? Tuan Step, hari ini kau kelihatan cerah. Kalau aku makan kerang lagi, mungkin aku akan lebih bersemangat. Jangan mimpi, kalau bisa maju saja. Baik. Ayo maju. Lepaskan aku. Lepaskan aku. Lepaskan. Tolong. Tidak. Tolong lepaskan aku. Tunjukkan saja kehebatanmu. Kalau kau membuka tempurungnya, aku akan memakanmu. Selamanya tidak akan kubuka. Kau akan mati kelaparan. Kalau begitu kita bertanding, siapa yang lebih sabar? Lihat, mereka sedang apa? Kita lihat ke sana yuk. Yuk. Dua binatang bodoh ini sedang mengulang hal yang pernah dilakukan leluhurnya. Tapi aku tidak mengerti. Apa kau tidak pernah mendengar kisah pertarungan berkik dan kerang? Hah? Ayo. Kau takut ya? Aku juga merasa takut. Kalau kau tidak ingin mati bersama, cepat buka. Baiklah. Aku akan membalas perbuatanmu. Aku terima tantanganmu. Ini kesempatanku untuk membalas dendam. Wah! Kau mau membuat aku mati ketakutan ya? Memang itu yang kuharapkan. Kau sudah lupa dengan pelajaran waktu itu. Lucu sekali ya. Mau main lagi? Baik. Kau masuk perangkapku. Yang kau jepit itu batu. Sekarang kau tidak bisa lolos dariku. Aku harus bagaimana? Ada ide? Nelayan datang. Di mana nelayannya? Di mana dia? Mana nelayannya? Kemana nelayannya? Di sini, bodoh. Awas kau ya. Aduh, aku kalah lagi. Aku terjebak lagi. Sial. Awas kau nanti. Akan kubalas kau.